E mersi boukou pou zot prezans an si gran nonb. Me pou eleksion, zour zot pou al vote, fale sa sif la ogmante par omwin set, wit fwa. Bann lopozision, zot tou, tou seki nou fer, nanye pa bon. Be, mo pa pou rant dan detay parski mo pa sipoze fer miting azordi. Me ou kone tou seki pe fer pou sa pei la. E ou kone nou ena enn Premie Minis ki ena a ker lintere sa pei la. Lintere sa pep la. Azordi, zot pe kritik enn lalwa ki nou inn pase lor imigrasion. Zot pe dir ou pa ti bizin pase sa lalwa la. Me les mo dir ou, mo fer ou rapel ki dan peryod ki Navin Ramgoolam ti Premie Minis, zot ti prepar enn lalwa parey pou amene dan Lasanble, selman mo krwar eleksion ti inn aprose, zot pa inn gagn lokazion pou fer li. Seki zot, zot fer, mem zafer li bon, seki nou, nou fer, li nepli bon. Ki kalite rezonnman? Mo ti a kontan atir zot latansion lor ankor enn zafer. Lopozision, kouma mo fek dir, tou manier pou kritik tou seki nou pe fer. Metro Express, zot dir ou li o detriman di pei. Dan ki pei ou finn trouve ki finn ena trin, finn ena Metro Express, e ki li finn o detriman pei? Anfet, li pou moderniz nou pei. Pou azordi, mo pa pou al pli lwin. Mo dir zot enn gran mersi. E mo espere ki lane prosenn, dan gouvernman, nou parti Lalians pou selebre le 1er me. E zot pou vinn isi an osi gran nonb ki zot ete azordi. Mersi. Viv Sir Anerood! Viv lom, viv Sir Anerood! Bann kamarad,